Lu keren-keren pelit lu. 7.200. Ayo dong. Ah, suka begitu sih. Nih, pacar gua lagi sedang anget-angetnya nih. Udah menjelang sore. Dirayu dong pacarnya. Udah marah gini nggak dirayu-rayu. Enggak, sebetulnya saya ingin sekali mengajak kamu jalan-jalan. Terus Habis gimana? gimana? Kan nggak enak, kamu bukan baru sembuh dari lumpuh. Ah gitu. Enggak, gini aja, malam minggu kamu nggak kemana-mana. Enggak. Nanti aku ke rumah kamu ya. Benar, kita jalan-jalan ya, Mas ya. Iya, tapi rumah kamu jangan dipindahin. Iya lah. Ini yuk. Eh, Panji Tengkorak, main tak lari yuk. Daripada dagangan tepi. Sini aja kamu mau makan buah. Ah, saya nggak suka buah ini. Saya sukanya buah anggur. Hah? Anggur sombong banget lu ah. Gua ke rumah lu, adek lu lagi rebut kecapi. Lu kadang-kadang suka bikin gua minder. Katanya hamburger, hamburger. Gua datang ke rumahnya, emaknya lagi ngerujak buni. Ya Mas, saya kan ke rumah bawa buah dong, buat ibu, buat bapak, buat adek. Jangan cuma bisa minta aja. Lu pacaran sama dia nih. Tiap hari lu dibawain, lu mau sama pacar gua? Hah? Ya pantas lu mah, aku juga mau. Saya nggak mau sama dia. Hah? Saya maunya sama Mas Asmi aja. Lu ngeliatin gue ya. Tapi kalau gue lagi asik jangan ngiler lu. Ngeces. Kamu senengnya makan buah-buahan yang Woi, jangan di tengah jalan, woi. Krik, eh, krik, krik, sini, sini, krik, krik, krik. Nggak, gue dari tadi ngeliatin lu aja mudah mandir. Enggak, sini, Gue demen lu kayak obat nyamuk. Muter aja. sini. Aduh, tolong, tolong, krik, krik. Gue minta tolong, krik, sini. Ada apa sih? Bentar ya sayang. Ah, saya nggak mau ditinggal. Pokoknya Ada saya, woi. Ah, saya nggak mau tahu. Pokoknya saya pulang. Pokoknya mesti janjian, mesti tepat. Saya mau Iya, pulang dulu sekarang. Ya pulang-pulang aja dulu. Ini, lu jangan main serang aja, lu nggak paham siapa gue. Tahu? Oh. Terminal mana tak? Terminal Mas, mana? aku pulang, aku pulang. Jangan, Aku udah. jangan. Linunya belum hilang-hilang. Woi, woi, nanti di halte ya. Jangan pakai rok mini ah. Nggak enak. Apa sih lagi cecek, manggil aja. Lu lain kali kalau gua lagi pacaran bentar nih urusannya sama dia nih nggak sopan banget. Gue minta tolong dulu dong. Ngapa sih lu mau ngapa? Apa dia apa nih? Gua keganggu mulu, udah sama ini laler keganggu. Sama ini lagi kuman keganggu. Gue nitip. Gue dari rumah sakit. Ah, ah. Ada yang ketinggalan. Ah, ah, terus? Gue minta tolong, nitip, nitip. Oh, jadi nitip. gue yang jagain? Iya, tolong gitu ya. Terus lu mau kemana lagi? Ke rumah sakit. Ini dari rumah sakit nih? Ih, jangan nuduh. Gue mau ke rumah sakit. Ini dari rumah sakit? Iya. Sekarang gue mau ke rumah sakit. Dari rumah sakit. Mau ke rumah sakit berarti? Ke rumah sakit sekarang. Goblok semua. Ngomong bolak-balik gak ada yang ngerti. Iya. Ini dia mau ke rumah, rumahnya sakit. Gini, ini apaan, apaan, tapi apaan? Dia mau ke rumah? Rumahnya sakit. Ngomong dua-duanya nggak ada yang paham. Gini, gua dari rumah sakit. Tuh kan? Gua mau nitip. Tuh. Iya dah. Ada yang ketinggalan. Iya. Mau kemana coba? Tuh, mau ketinggalan dia. Emang pikirannya pendek, Pak, dia. Iya kali ya. Ya udah ya, Gua gua yang nitip ya. jengkel nih. Gua nitip ya. Ya udah. Ke rumah sakit dulu nggak enak. Ada yang ketinggalan. Tolong jangan diapa-apain nih, ya. Gua nggak. Gua lu emang ini cewek apa gua apa-apain? Rumah sakit di mana sih? Ya, gila ganteng bego. Parahan dia. Udah nggak ganteng bego. Dia dagang buah sambil jadi kuncen juga kali ya. Manggut aja. Mas, mas emang pindah? Campuran dia, Mak. Bang, bang. Ya. Ngomong-ngomong suka beli barangnya bekas-bekas ya? Iya, namanya tukang loak, Dek, dah. Nah, di tempat rumah saya baru banget bekas tapi. Bekas apa? Bekas diceraiin mau nggak? Giginya belum pernah rontok ya? Apa sih itu titipannya? Weh. Mas, mau beli nggak, Mas? Apa sih? Biarin aja saya dititipin ini dia nggak tahu. Mau nggak? Ya boleh. Borongin aja nih, ah, komplit tuh. Apa sih? Buka coba. Wah, anduk. Ada anduk juga, ada kaos juga. Dibuka dong, Mas. Dikeluarin coba lihat. Selimut juga, Nyolong nih. baju suster. Ini kan rumah sakit punya ini, Pak. Biar aja orang jadi nitip sama gue, lu mau nggak? Gue jual aja gue sih. Pokoknya gue sih yang penting ntar malam belanja 2 papan, 3 papan aja. Kemarin saya 1 papan, waduh sama paku-pakunya lagi. Lu kagak ngerti lu. Apa sih? Kagak ngerti lu, ginian juga nggak main lu ya. Lu bisnis lu payah, lama kaya, lama kaya. Dagang ginian, Cing. Apa sih obat? Hah? Obat. Biji kerambol. Enak, temen gua aja nenggak ginian 3 biji aja ditenggak gini, maboknya beda loh. Udah kalau mau. Coba lihat, lihat. Wah, ini. Biarin tuh 50.000 dah. Wah, baju dokter Nggak, ini. gua emang benci sama dia dulu, punya utang 100 sama gua nggak dibayar. Baju dokter. Terus, wow, alat-alat kedokteran. Iya, beli aja dah. Wah, Bayarin iya. aja. Ya udah 3.000 lah. Rompi, anduk. Ya, 2.750. Apaan ini semua? Iya. Ini tasnya 50. Lu mau Rompinya menang 2.700. sendiri lu. Yaudah. Nih celana nih, ini celana panjang ada dalamannya, berapa duit ayo? Berani nggak? Plus ada dalamannya tuh. Ya udah 2.500 semua lah. Kalau mau ya udah, nggak mau ya nggak apa-apa. Jangan 2.500 dong, gua mau buat ntar malam nih, gua ditungguin teman-teman gua nih. Ya jadinya udah 2.600. Nggak usah lama-lama saja, kalau makin lama ngitungnya makin keder. Ini baju dokter ini. Tambahan gua ntar di plaza nih, gua nongkrong nih teman-teman Ya udah gua. jadinya berapa? 2.400. Makin lotot lu. 15.000, 15.000 dah. 15.000. Iya. Nggak, pokoknya kalau lu dagangin ini gue yakin dagangan lu cepet laku. Jangan dudukin begitu. Ini punya saya. Yang gue dudukin lebih berharga di hadapan gue dibanding yang di bawah nih. Ya udah 7.000. Jangan deh, jangan 7.000 dah. Lu keren-keren pelit lu. 7.200. Ayo dong. Masuk. Udah, beraninya berapa? 20.000 deh. 20.000 ntar gue traktir di TL. 8.000. 10.000. 25. 15.000. Kaki lu kotor. Udah jadinya 15.000 lah semua. Enggak. Gue punya orang nih, mumpung-mumpung buru-buru nih, ntar orangnya datang kagak lagi jual nih. Ya mau nggak mau saya kasih 20.000 aja. Iya 20.000 dah. Tambahin 1.000 dah. 1.000 saya buat manggul ininya. Lu perhitungan banget lu. 20.000. Semangka 2 berapa? 2.000. Taruh, emang gua tanya doang. Ya. Aduh. 20.000 ya. Iya, pokoknya Ikhlas kalau ya, ikhlas ya. Ya selaman dulu dong. Di mana-mana kalau udah ikhlas selaman maksudnya. Oke. Ya. Pokoknya kalau ada apa-apa gua nggak mau tanggung jawab. Ya kagak. Iya, lu emang udah biasa tukang tadah emang. Ayo cepetan. Iya, Ya jalan deh sini. Pelan-pelan dong. Mana barangnya? Cepat. Mana barangnya? Cepat. Weh, kelewat, weh. Ini udah uzur nih. Ih. Mana barang-barang aku? Hah? Kau jual rupanya ya? Bapak, sini Kurang Bang Ojek, ajar Pak. kau. Sini, Tolong Pak. aku gandeng. Sini. Ngadep sono, no. Nah, begitu. Mana barang-barang aku? Itu emang udah hilang. Dirawat di rumah sakit. Pulang bawa enggak, pulang bawa barang-barang di rumah sakit. Masih mana kau? Mana barang gua? Aku pencuri, kau pencuri, Pak. Pencuri dia. Pencuri kau. Ah, kau pencuri, dia pencoleng. Ah, semana masa kau dirawat? Dan Ona juga, kau pencuri, pencoleng, petruk dia. Sudah nggak bayar. Aku ditagih di rumah sakit, kau nggak bayar. Barang-barangku dibawa semua. Aku jadi nyesek. Cap, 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 cap. Apa sih? Apa? Yang hilang apa? Ah, macam-macam, Pak. Gue bingung nih bisa jadi dokter dari mana lulusannya ini orang. Pak, dari USU. Pak, mana Kri? Barang gua Kri. Cepet lah, aku Barang sudah gua ngebayar mana? barang-barangku dibawa pulang aja. Yang ini Pak ya, yang Iya. ini Pak. Ah, benar yang ini. Ini Pak ya. Oh, iya. Ya, semuanya jadi saya hitung-hitung Pak. Semuanya kalau mau ditebus lagi ya kurang lebih 150.000. Aku bilang kan suruh nebus. Nah ini soalnya saya jadi milik saya Pak Dokter. Ini Kri, lu Tanggung jual. jawab kau. Hah? Gue jual.